Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Büün isteerim sizi tanıştırayım. Benim musaafirlerim Beşalma küüyündän geldilär. Beşalma küüyündä, elbetki, bileriz, ani çok zengin, çok talantlı insannar var. Sanêrım ondan, ani burada duuma erleri anılmış Dmitriy Karaçobanın, Mina Vasilyeviç Kösenin, Saveliy Kösä, Vasiliy Filioglu hem çok taa başka talantlı insannar var bu küüdä. Büün studiyamızda teklif ettik genç talantlı insannarı Beşalma küüyündän. Kim biler, bekim birkaç yıldan sora onnarın sesleri, onnarın adları ötecekler diil sade Moldovada, ama başka aşırı taraflarda da. Karşılêêrım büün studiyamızda Bogdan Mariya. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Ekaterina Çernioglu. Sabaa hayır olsun. Hem dä Evdokiya Kösä, Beşalma küüyün kultura evin uzmanı. Sabaanız hayır olsun. Nasılsınız? İiyiz, keyfimiz ii bu sabaa. Şen, ani bulunêrız sizin studiyanızda. Ama Beşalma küüyündä nasıl işlär, nasıl çalışmalar? Hepsi islää. Hepsi islää. Büün isteerim birazcık tanıştırmaa bizim musaafirlerlän seyircilerimizi. Kimdän başlayacez? Mariya, buyur. Tamam. Bän duudum Beşalma küüdä, neredä var çok talantlı insan, angılarını açêrlar kendi zanaatlarını. Onnar pek severlär çalmaa, oynamaa, kim şiir annadêr, kim yapêr bir şey. Muzıkaylan bän zanaatlanêrım taa küçüktän. O bana geçti mamudan. Benim mamum pek gözäl çalêr. Sanêrım, ani ileri dooru da bän başaracam, ilerledecäm kendi zanaatımı. Da bütün yaşamak gidecäm ileri dooru sade muzıkaylan. Gözäl. Şindi neredä üürenersin, Mariya? Şindi üürenerim Mihail Çakirin pedkollecindä, Komrat küüyündä. Komrat kasabasında? Bir şey diil. Komrat kasabasında. Üürenerim birinci kursta. Da sanêrım, ani bitirecäm ii, saalıklan. Gözäl. En genç bizim studiyamızın musaafirimiz Katerina. Nasılsın? Pek islää. Pek islää. Bizä ilk kerä geldin, isteerim tanışasın bizim seyircilerimizlän. Benim adım Kati, bän gideyim üçüncü klasa. Bän 8 yaşında. Bän pek beenerim çalmaa da, bän o yaşında gittim vokala, ani üürenmää çalmaa. Bän pek sevinersin. Sevindim, ani bän kablettim birinci. Birinci eri kablettin. Şindi biz bunu üürenecez. Evdokiya bizä annadacek. Bu günnerdä Beşalma küüyündä geçti gözäl bir yarışma, Türkü dalgası. İsteerim, açıklayasınız, gözäl bir fikir, gözäl bir neet, nasıl oldu, nasıl geçti? Bu neet bizim fikirimizdä çoktan vardı, istärdik bunu başarı çıkarmaa. Bu gözäl oldu, ani uydu işimiz, bizä yardım, destek oldu primariya başı da, direktor Дома культуры da, bilä çıkardık bu işi başa. Annattık küüdä, ani isteeriz ölä bir yarışma açmaa vokal uurunda. Çünkü bitki yıllar bizim Dom kultura biraz az çalıştı. Şindi çeketti açan çalışmaa, bu konkurslar olmadı. Beki ilerdän olar da, ama onnar hepsi unuduldu, kaldı geeri. Bizim uşaklar, evlat boyları, angıları şindi büüyerlär, onnarı bilmeerlär, ama isteerlär kendi talantını neredäsä açmaa, göstermää kendini, annatmaa küüyün yaşayannarına da, başka küülerin yaşayannarına da, ani onnar var, onnar isteerlär görünmää bu dünneyä. Da çok uşak da, büük insannar da istedilär katılmaa bu yarışmaya. Büük sevinmeliklän hazırlandılar. Büün bizim studiyamızda da iki tarayıcı, tarayıcı bulunêr. İki talantlı uşaamız, iki talantlı üürenicimiz. Çünkü onnar diil sade tarayıcı, ama Dom kulturanın üürenicileri dä. Onnar çıktılar bizim Dom kulturadan da bu sţenada da başardılar gözäl bir yarışmayı. Verdik объявление küüdä, da toplandı bizdä 25 участник bu konkursta. Nasıl onnarı böldünüz? Ne türlü bölümnär vardı? Çünkü görerim, Katya 8 yaşında, Mariya biraz taa büük yaştan. Bizdä vardı dört kategoriya. Biz böldük, elbetki, herbir payını alanı, çünkü yakışmardı hem küçüünü, hem büünnän uurlaştırmaa. Onuştan oldu 8 yaşınadan pay alannar, 9 yaşından 12 yaşınadan, 13-tän 16-yadan hem 17-dän yukarı. Hem dä oldu bizim yarışmamızda ölä pay alannar, 70 hem dä 73 yaşında insannar da pay aldılar. Neylän pek sevindirdilär bizim siiredicileri, hem dä jüri dä sevindi dä, hem dä удивиться oldu bölä, şaştılar, ani insannar isteerlär bölä erlerä pay almaa. Bän deerim, ani Beşalma küüyü çok zengin talantlı insannarlan, hem dä insannar sakınmêêrlar göstermää kendi talantlarını, sakınmêêrlar göstermää kendi becermeklerini, hem dä paylaşmaa bölä genç uşaklarlan kendi talantınnan, kendi becermeklerinnän. Kimdän başlayacez? Kim başlayacek bizä annatmaa, nasıl katıldı, nesoy adımnar, ilk adımnar oldu bu festivalä, bu yarışmaya? Katerina, hadi sölä. Nasıl sän üürendin, nasıl hazırlandın da oldun ilk, en ii? Bän hazırlanardım, bän pek beenerim türlü-türlü Türkü beenersin çalmaa, türkü beenerim çalmaa da giderim her erä, ne isteerim. Da bana biraz yardım etti mamu. Da te o için bän kablettim birinci, ilk eri. İlk er. Taa kim yardım etti sana? Bana say mamu yardım etti. A bän, o say bir kerä, üç kerä bana dedi: Katya, повторяй. Üüren, Katya, повторяй. Da Da oldu. Da oldu bendä dä ölä. Sän ne türlü türkü çaldın, ne türlü türkü hazırladın? İlk benim türküm rusça, o Katüşa benim adıma. Ne gözäl. İkinci dä gagauzça, o da Oglan. Oglan. Maasuz bölä mi koydunuz karar, ani olsun iki etap, hem rus dilindä, hem dä, elbetki, ana dilimizdä? Biz maasuz ölä düşündük, çünkü göreriz ölä bir tendenţiya, nicä kasabalarda da, ama maalesef şindi küülerdä dä oldu bölä bir tendenţiya, ani uşaklar gagauzça unudêrlar, onuştan bizim yarışmada düşündük, ani iki etap olacek pek gözäl. Bir türkü, pay alanın en sevdii türküsü, angı dili o sever, angı janrda, ama ikinci türkü maasuz lääzım gagauz dilindä olsun. Janrı sölämedik, angı janr, angısını ayıracek, ama gagauz dili önemli. Çünkü bizim bu yarışmanın en ilk neeti, ani kendi gagauz dilimizi korumaa, ilerletmää hem dä gagauz kulturasını da zenginnetmää. Bu neet, elbetki, bütün Gagauziyanın önündä durêr, bizim dä davamız, ölä dä çalışêrız, çalışmalarımızı başarılı olsunnar, ama bölä başarılı olêr da bölä zengin, bölä talantlı insannarlan, nasıl deyecez, büün siz bizim musaafirlerimiz. Katüşa, türkünün adı nesoy? Gagauzça. Gagauzça. Oglan. Oglan. Kim üüretti seni bu türküyü, bu lafları neredän buldun? Bizä şkolada verdilär «История традиций гагаузского народа». Verdilär üürenmää, orada vardı türkülär. Da bän pek beendim o türküyü, Oglan. Da üürendim onu. Da açan bän gördüm, ani varmış bir konkurs, bän deerim, bän o türküyü pek beendiydim. Da bän deerim, mamo, bän Oglanı çalacam. Da açan verdim zayavkayı, bän, это, gösterdim benim üüredicimä, ani üüreder vokalda. Da o beendi. Beendi da bän onu çaldım. Çok gözäl, ama bilersin bu türkünün istoriyasını? Ani bu türkü çok zengin, çok bilän bir türkü türk dünnäsindä. Bu türküyü çalêr çok-çok halklar. Kim gagauzça, türkçä lafeder, hepsi çalêr bu türküyü. Bilersin mi sän bunun istoriyasını? Birazçık bilersin. A bir-iki lafça şindi söleyecän bizä, nesoy sän onu üürendin, ölä bir cümlä, bir-iki cümlä. Oglan, oglan, kalk gidelim. Oglan, oglan, kalk gidelim. Yalpı derä boyunda koyun güdelim. Ne gözäl oglan, yalabık çoban. Bravo, bravo, bravo. Ölä çın sabaalendän çalmaa, ani raspevka, bişey yoktu, ama sanêrım ki, siz nasıl üüredici, ne söleyeceniz, nasıl oldu, nasıl uşaan sesi öttü gözäl? Bän sanêrım, ani çok gözäl, biraz belli, ani dalgalanêr büünkü studiyamızda, ama sabaalendän erken pek gözäl. Ama çok gözäl, ani bölä küçük uşaklar çalêrlar bizim halk evelki türkülerini. Ko bu türkü ötsün. Biz dä şindi sesleyecez, nasıl öttü türkü yarışmasında. Haydi bakalım. Oglan, oglan, kalk gidelim. Oglan, oglan, kalk gidelim. Yalpı derä boyunda koyun güdelim. Ne gözäl oglan, yalabık çoban. Yalpı derä boyunda koyun güdelim. Ne gözäl oglan, yalabık çoban. Oglanın evi sarı samandan, oglanın evi sarı samandan. İçinä girämedim tozdan, dumandan. Ne gözäl olan, yalabık çoban. İçinä girämedim tozdan, dumandan. Ne gözäl olan, yalabık çoban. Oglanın sopası ceviz kökündän, oglanın sopası ceviz kökündän. Tıklana girämedim köpek sesindän. Ne gözäl olan, yalabık çoban. Tıklana girämedim köpek sesindän. Ne gözäl olan, yalabık çoban. Çok gözäl oldu, ama, Katya, kim taa yardımcı oldu sana? Bana taa yardımcı olduydu benim üüredicim Valeriy Vasilyeviç Kristev. O üüretti. O üüretti beni, o beni hazırladı bu konkursa da. Bän isteerim, o göräsi bu efiri. Bän ona isteerim islää bir yollamaa ona pek çok saalık. Da isteerim sölemää, saa ol demää. Saa ol demää, ani o beni hazırladı. Biz dä ona deeriz saa olsun, ani hazırladı seni, ani üüretti seni bölä gözäl türküyü çalmaa. Hem dä görersin, sän çok gözäl oynêêrsın da. Sän çok talantlı bir uşaksın. Kim üüretti seni ölä gözäl oynamaa, kadınca oynamaa? Beni üüretti oynamaa kadınca Hristofor Dmitrieviç. O üüreder bizä Beşalmada oynamaa bizi üüreder. Gagauz oyunnarı da açan bän, mamu dedi bana, açan te o moment, açan te orada çaldı, da bän çekettim kadınca oynamaa. Te orada o bana dedi kadınca oynamaa. Soracam, seni nasıl insan karşıladı? Ölä. Çeketti bana şamarlarını urmaa, это, deyim, bana pek... Beendin mi sän, nasıl seni karşıladılar? Beendin. Ani o kadar çok hazırlandın ki hepsi beendilär. Ölä mi? Ölä gözäl. Bilerim, ani kultura evinizdä var ölä oyun kolektivi, Hristofor familiyası. Çalışêr, Avramoglu. Avramoglu çalışêr. Bizim Dom kultura evindä var üç kollektiv, angısı çalışêr büünkü gündä. Te, dooru sölediniz, ani Hristofor Dmitriç Avramoglu götürer Karanfil oyun studiyasını. Valeriy Vasilyeviç Kristev götürer vokal studiyasını. Bu yıl onnar kablettilär звание образцового kollektiv. Neylän isteerim kutlamaa bizim kollektivi hem dä folklor ansambli Sedef. Sanêrım, ani çoyunuz onu bilersiniz, tanışêrsınız, insannar, bu yıl olêr 25 yıl, nicä çalışêrlar. Bu uurda folklor, gagauz folklorunu ilerlederlär. Te bu kollektivlarlan işleeriz. Beşalma küüyü. Bizdä var taa bir video, taa bir uşacık aldı ilk eri. İsteerim onun için dä annadasınız, kim o çocuk, ne soy repertuarında. Bän nicä söledim, bizdä oldu dört kategoriya. Katya pay aldı en küçük kategoriyada. Sora oldu taa büüklär, 12 yaşınnadan orada ilk eri aldı Vladimir Kösä. Genä taa bir genç, talantlı bizim. Ama biz onu birazcık tanıyêrız, o şindän ölä var nasıl demää, ani anılmış çalgıcı. Конечно, onun var kendi türküleri dä, angısı uşak çalêr, klipleri dä, sanêrım, ani GRT kanalında siireder siiredicilär dä. Bu konkursta da o gösterdi kendini en ii taraftan, onuştan birinci eri aldı. Neylän kutlêêrız bizim Vladimira. Vladimir Kösä, o zaman biz birliktä bakacez hep onun türkücüünü, onun türküsünün bir paycazını bakalım da sora genä dönecez studiyaya. Hadi bakalım. Gözäl türkü, gözäl belli, ani gözäl çok hazırlanmışsınız. İsteerim geçeyim sana, Mariya, nasıl sän hazırlandın, ne türlü duygular geçirdin içindän? Çünkü hazırlanmaa bu bir, ama ilk eri almaa bu biraz kolay diil iş. Bu türküylän benim Gagauziyam, angısını yazdı Pelageya Stifoglu, bän tanıştım bir ilk üüredicin yardımınnan İlya Kösä İliç. Yardım etti dä çalmaa bu türküyü bana Valeriy Kristev. Duygularını bän pek geçirdim pek islää, neçinki bän sţenada duydum kendimi nicä kendi evimdä. Bu türkü gagauz dilindä, benim dilimdä. Bän pek sevinerim, ani çaldım bu türküyü, neçinki bu türkü gösterer bizim halkımızın çalışmasını, dilimizi, gözäl dilimizi, hem dä onun öbür başka taraflarını. Gözäl. Siz ne söleyeceniz, nasıl hep üüredici olarak, hem dä nasıl kurucu olarak, bu festivalin kurucu olarak? Biz çok sevineriz, ani başardık bu işi. Bu yıl biz düşündük, ani bu konkurs olacek Beşalma yaşayannarın arasında. Ama gelän yıllara çok umutlanêrız, ani Türkü dalgası olacek regional festivali. Taa geniştän. Biz çaaracez musaafirleri başka küülerdän dä, da olacek ölä bir обмен опытом, nicä rusça deerlär. Gösterecez bizim küüyün en ii artistlerini, çalışannarını, hem dä başka küülerdän dä görecez, ne soy uşaklar, büüklär becererlär muzıka tarafında kendini göstermää. Taa bir isteerim sölemää, ani bizim konkurs ölä kapladı büük yaştan insannarı da, hem küçük yaştan uşacıkları da. Bizim hem küçük pay alan uşacık 4 yaşındaydı. O çok sevindirdi bizim siiredicileri, jüriyi dä, aldı da. Nasıl acaba oldu? O kimin uşaa? Diil mi sizin acaba? Yok, diil. Diil bizim. Uşacık Paruş Daniil, o aldı üçüncü er aldı. Çünkü çok beendirdi kendini jüriyä dä. 4 yaşında bu çok, ani ölä bir çok fantastik bir iş. Pek biz hiç beklämärdik o uşaktan, ani o kadar kendini dik tutacek da, ani o kadar уверенно çalacek kendi türküsünü. Mikrofonu hiçbir kerä dä aşaa kolvermedi. Sevindirdi bizim siiredicileri. Belli, ani çalışmalar olmuş, çünkü büük insannarlan çalışmaa bu bir, ama uşaklarlan üüretmää dooru sţenaya çıkmaa, dooru durgunmaa, dooru oynamaa, te nasıl Katya hiç dolaşmamış da gözäl oynadı kadıncıı, gözäl gösterdi kendisini. Mariya gözäl gösterdi, gözäl giimni rubalarlan, gagauz halkın rubalarınnan giimni. Biz bakacez bu türküyü, sora da taa ileri konuşmamız. Hadi bakalım, nasıl Mariya gösterdi kendi türküsünü, hem dä çıktı ilk erä. Hadi bakalım. Yaşayarak topraanda gün-gündän gider, doyamêêrım sevinmää sana. Sän anam gibi bana bir yıldız göktä, yok sendän paalı bu dünnedä. Benim Gagauziyam, ana karanlıı, o kaderindän seni bän severim, gönlündä bän diz çökerim. Benim Gagauziyam, kurak kırları, babanın evini hep anêrım, gönlümdä büün seni hep anêrım. Benim Gagauziyam. İlerleer vakıtlar, büüyer uşaklar, pek isteerim bilsinnär onnar, bilsinnär onnar. Ne soy sän açık hem pak, insannar yalpak, topraanda senin var yaşamak. Benim Gagauziyam, ana karanlıı, o kaderindän seni bän severim, gönlündä bän diz çökerim. Benim Gagauziyam, kurak kırları, babanın evini hep anêrım, gönlümdä büün seni hep anêrım. Benim Gagauziyam. Benim Gagauziyam, paalı Gagauziyam, gerçektän var nasıl hodullanmaa bölä genç, talantlı uşaklarlan, angılar çalêrlar kendi türkülerindä, bizim kulturamızı göstererlär, biz dä onnarlan sevineriz, onnarın talantlarına. Nasıl gördün kendini, nasıl sayêrsın kendin, gözäl mi hepsi oldu senin türkündä? Bana deyni, da. Gözäl oldu. Da, oldu. Neçinki bän çok hazırlandım bu konkursa, bän gidärdim isteyip dä almaa ilk er. Koydun ölä niyet kendinä? Da, da. Bän pek sevinerim, ani aldım bu konkursta pay. Aldım ilk er. Pek sevinerim bizim gagauz dilimizä da, sanêrım, ani ileri dooru da ilerledecäm bizim dilimizi da sevindirecäm bizim halkımızı. Te Evdokiya söleer, ani taa hazırlayacekmışlar ölä gözäl yortuları, yarışmaları. Taa da üüsek orada. Siz acaba düşüneceniz mi katılmaa bu gözäl festivallerä, yortulara? Da. Katya, sän? Da. Taa hazırlanacan, oyunnarı üürenecän, türküleri bulacan, gözäl türküleri. Ama lääzım olacek taa ii hazırlanmaa, çünkü taa çok çalışmaa. Taa çok çalışmaa da göstermää başka yaşayannara da Gagauziyanın, nasıl biz gözäl becereriz halk türküleri çalmaa. İsteerim taa bir sölemää, ani jürimiz ölä bir iş söledi, ani hepsi gagauz türküleri, angıları öttülär, taa ii orada çalındı, ne kadar başka dildä türkülär. Bir ilk turdan sora, bu çok gözäl. İlk tur öttü, jüri beendi hepsicini, ama açan ikinci tur oldu da uşaklar çekettilär çalmaa gagauz dildä türküleri, jüri dedi, ani bu türkülär taa ii uurda hazırlanmaa, hem dä taa hepsi cana yakın oldu, öttü türkülär. Bilersiniz, bu da ölä dalgalandırdı beni bu nota, çünkü ne kadar biz savaşêrız küçüktän uşaklarımızı üüretmää gagauz dilini, hem dä ne kadar savaşêrız üüretmää onnarlan birliktä bizim türkülerimizi, bizim oyunnarımızı, o kadar da bizim dilimiz hem bizim kulturamız ilerleyecek bölä çalışkan insannarlan. Ölä mi, uşaklar, kızlar? Da. Da. Tabii. Katya, ne söleyecän taa? Bän isteerim sölemää, ani bän beklämedim, ani bendä olacek ilk, birinci er. Bän sandım, ani bendä olacek ili üçüncü, ili ikinci. Ama açan dedilär, ani bendä birinci er, mamu da şaştı, babu da şaştı, papa da şaştı, hepsi şaştı. Ama sevindilär senin için. Görersin, nasıl sän hepsini şaştırdın, nasıl senin ölä istediklerin aslıya çıktılar da hepsi sevindi senin için. Bän işittim, nasıl ölä alkışlar gözäl oldu bütün sţenada, bütün zalda. Gözäl. İleriyä dooru da sanêrım ki çalışan, hep bir düşünersin, ani bän lääzım ii göstereyim kendimi, bän lääzım gözäl göstereyim kendimi. Mariya da bunu hep dua ederim. Ani ne işä dä baalanmayasınız, onu lääzım ii gözäl başarmaa. Saa olun. Sanêrım, ani bizim uşaklar çalışaceklar bu uurda. Onnarın var ii üüredicileri dä, ölä bir destek aylesi dä, angısı herzaman onnarı sade dooru yola savaşêr götürmää hem dä katılmaa onnarın bu çalışmalarına. Bizim küçük uşacıkları da hazırladı uşak başçanın музыкальный руководители. İsteerim onnara da sölemää, saa olsunnar, ani bizim yarışmaya hazırladılar, kendi vakıdını harcadılar uşacıklara, ani çıkarmaa sţenaya, çünkü bän öncä söledim, 4 yaşında uşacık, onu elbetki evdä dä anasınnan bobası işledi, ama uşak başçasında önderici muzıka uurunda çok çalıştı, ani bu uşaklar kaybelmesinnär sţenada, kendini ii duysunnar da kendi talantını açıklasınnar. Dooru, gözäl sölediniz, gözäl şükürleri işittik. Biz dä şükür ederiz herkezini, kim katıldı bu yarışmaya, kim yardımcı oldu. Çünkü, tabii ki, sölemää, ne kadar öter bizim türkülerimiz, ne kadar üüsek uura biz kaldırêrız bizim kulturamızı, o kadar taa da gözäl bizim halkımız duyêr kendisini, taa da bizä dä çok bu nasıl bonuslar gibi geler, ani biz boşuna çalışmalarınız geçmeerlär, nicä siz dediniz. Şindi isteerim sorayım, taa ne plannar var yakınnarda, paylaşasınız, nasıl hazırlanêrsınız taa ileriyä dooru? Bu güz bizim kultura evindä çok işlär koyêrız önümüzä. Şindi geçirdik bu konkursu, biraz bir-iki gün olacek bizdä soluklanma, ama almaa taa büük haves, taa büük haves, bir büük nefes da eni kuvetlän öteyä dooru çalışmaa. Önümüzdä durêr büük bir yortu, şarap yortusu, angısına hazırlanêr herbir kultura evi, bütün Gagauziya, angısını biz bekleeriz büük havezlän. Biz dä hazırlêêrız kultura evindän gözäl podvorye, gözäl master-klaslar. Onuştan hepsi yaşayannarı bekleeriz bu festivaldä. Ondan kaarä önümüzdä Kasım yortuları, angılarını biz kutlayacez Beşalma küüyündä. Kultura evi hazırlêêr gözäl programma, konţertnıy. Hem dä başka yortular biz, на самом деле, çalışmalarda durgunmêêrız, çünkü herzaman naşeysa, nesä neetlär koyêrız. Uşaklarlan herzaman lääzım işlemää, repetiţiyalar olêr, yaşayannarı sevindirmää, yortulara hazırlanmaa, hem dä kendi çalışmamızı göstermää insana, göstermää gagauz tradiţiyaları, kulturaları hem Kulturamız yaşêêr. Kulturamız. Elbetki, bän bitki vakıt gözlederim, ani Beşalma küüyün kultura evindä işlär kaynêêr. Gerçektän çok gençlär katılêrlar sizin kolektivlerinizä. Kolektivlär çalışêrlar üüsek uurda, üüsek uurda göstererlär kendisini, kendi becermeklerini. Bu da sizin hatırınızlan, bu da bütün komandanın hatırından, çünkü çok gençlär dä katıldı. Sizä deyni yardımcı olmaa, kultura evindä çalışmaa, bu çok önemli, bu kaavileştirer hem sizin işinizi, hem dä gerçektän tabrik ederim, kulturamızı kaavileştirer, Gagauziyanın kulturasını. Buna çok sevineriz, çok sevineriz, çünkü bitki yıllar, bän sanêrım, ani yaşayannar da, biz kendimiz dä göreriz, ne soy diişirmeklär olêr, ne soy uşaklar katılêrlar. Çok haves, çok ama haves. Herbir konţertimizä dä, konkursa da, neyi çaarêrlar Westlara, onnar büük sevinmeliklän bunu bekleerlär. Oldu bir ara, açan kultura evi biraz taa az çalıştı. Ama şindi savaşêrız, ani evlatboylar görsünnär, alsınnar örnek da kendi yaşamasında da öteyä dooru götürsünnär bu iplicä gagauz kulturasını. Neredä gitmeselär, Gagauziyada mı onnar duruklanaceklar, neyi biz pek isteeriz. Ama başka devletlerä dä, bän açan görerim, ani bizim insannar başka devletlerdä savaşêrlar bizim kulturayı göstermää, anılmış yapmaa. Çok sevinerim, çünkü sanêrım, ani gagauz sesi büün dünnedä çok gözäl öter. Dooru. Burada dooruysunuz, çünkü gerçektän hem sevineriz, ani insan, kim burada kendi ana topraanda zeedeleder bizim gözäl kulturamızı, zenginneder, kim dä aşırıya gider, bekim ölä yaşamak olêr. Orada da unutmêêrlar ne gagauz dilini, ne dä kulturasını, ne dä türküleri, oyunnarı. Hep gözlederiz internettä mi, göreriz videolarda mı, selemneri kablederiz. Tabii ki isteerim şükür edeyim, ani büün geldiniz bizä, şükür edeyim, taa bir kerä isteerim Krım İvan Nikolaeviç, sizin videograf, angısı bizä bu videoları verdi, saa olsun deerim, çünkü adam çekti hepsicini, hepsi bütün konţerti. Biz onun paycazlarını bakacez GRT kanalında, sanêrım ki. Saa olunuz, Evdokiya. Katerina, Mariya, isteersiniz mi bir şeylär sölemää bu gözäl sabaa vakıdında ya da o uşaklara, kim katılmadı ya da düşüner, katılsın mı bölä yarışmalara ya da katılmasın? Ne söleyecän bölä uşaklara? Bän söleyecäm, ani kablettilär uşaklar ikinci, üçüncü er. Bän onnara isteerim sölemää, ani ona her sıra taa ii hazırlansınnar. Taa hazırlansınnar da kendinä inan olsunnar. İnan versinnär. Bravo. Ne kadar taa çok kendi insan inanêr kendi kuvedinä, o kadar taa gözäl gösterer kendisini, ölä mi? Gözäl. Nasaatlar, Mariya. Bän isteerim sölemää, ani küçük uşaklar, küçük ya da büük uşaklar korkmasınnar, çıksınnar, çalsınnar. İstärsä, çıksınnar, korkmasınnar. Neçinki onnar beeneceklär, destekleyeceklär zanaatlanmaa öteyä dooru. İsteerim hepsinä sölemää saa ol, ani yaptılar bölä gözäl bir gündä bölä bir konkurs. Da hepsicii gösterdi kendi talantlarını, gösterdi bizim küüyümüzä, başka küülerä dä, da hepsi kaldı şen büün dä. Biz dä şeniz, Evdokiya, ne dua edeceniz ki bu yarışmaya, çünkü bu ilk, sanêrım ki onun gelecää dä var. Bän bütün ürektän dua ederim, ani bizim bu yarışma yaşasın, ani bu olsun sade bir ilk basamacık, angısına biz konduk, da öteyä dooru açılsın bizim önümüzä uzun, geniş, gözäl bir yol. Sanêrım, ani bizä olacek destek tä hem küü başından, hem dilerim, ani Georgiy Nikolaeviç, bizim ev kulturanın başı, çok isteer, ani bu yarışma yaşasın. ona ötää dooru vermää bir gözäl yaşamak. Onuştan hepsi uşaklara da, büük insannara da isteerim sölemää, ani korkmayın çıkmaa sţenaya, çünkü o pek sora kendinä sınaştırêr. Da orada görersin kendinä ölä gözäl bir duygu, ölä gözäl bir yaşamak, ani isteersin genä, genä sţenaya çıkmaa, sevindirmää siiredicileri. Onuştan teklif ederim diil sade yarışmalara, ama katılmaa yortularımıza da, hepsini isteerim buna teklif etmää. Hem dä Gagauziyanın yaşayannarına da deeriz sabaa hayır olsun hem dä ii günnär isteeriz. Saa olasınız. Bän dä deerim taa bir kerä sizä sabaa hayır olsun. Şükür, ani geldiniz bizä Beşalma küüyündän, katıldınız bizim programamıza. Sizin dä yarışma festivaliniz ileriyä dooru açık yolu olsun, ileriyä dooru taa çok yardımcı olsun, taa çok artist gelsin sizä, da ölä örnek gibi olasınız siz o artistlerä. Hem dä hepsinä, kim isteer katılsın sizä, sizin festivalinizä. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, isteerim söleyim, ani büün geldilär bizä musaafirlää Beşalma küüyündän Evdokiya Kösä, Beşalma küüyün kultura evin uzmanı, Ekaterina Çernioglu hem dä Mariya Bogdan. Saa olunuz. Geçireriz sizi. Saa olun. Gününüzü gözäl geçiräsiniz. Çok saa olun. Çok saa olun.